Tunia March ni 21. Tuni ki Kchiir Laaika tprsam sa raan va Mark maa 7 thungki ngi prsam insa. Arangki mii dopsu. Tunva Pharisi rek le Jerusalem ki thleng nowlam chukpu rek angṭhe ngi mhin mthu kurtul en thungta sikhu rek angṭhe ngi mkhut in kburi mleija khut kulthu kma then mmal en dei lamda. Mleija Pharisi rek le Jihuda rek va chudu ki kver rek nu pap troi lamda, mkhut in kulthu kma then sak sok lam me. Ungu mmaanni bazar ki mthlun in pha thu mdaksa in ktleu du khimkhei then sak sok lam me. Ungu nu pa knem puk mmaanni mdop troi in rukka kam tong rek, um rek ungu thlengkam do knu chulu en. Malam 5 thu. Ungbe Pharisi rek le nowlam chukpu rek ki mhin ni khel lamda. Talu leiji sikhu rek va kver rek nu pa kuptroi kma khut kbur ri then lasa inda. Ungbe Jisu ngi mhin inni theda, Ṭha a, hava Isaiah ngi ṭha tlot tlo naan mlei thung ngi mdo yit ava lulu. Hava mii rek ki mner dun dat inni mkiat lamda, pdainu mplung ril inna nei khin ki kdung lam krlat sa a. Mmaanni lu mdup tbuk lam ava dosi me, mleija Isor nowlam thuk dat joso, dultimi dotlot kuptroi purchuk lamda. Naanni Isor pau ren ma thin tinu mii nu pa tlot ava arpom mer in tinu. Ungta Jisu ngi mhin inni theda, Isor pau ren kipleiji naanni ado ol nra nu pa arpom in tinu. Mleija Mousi ngi theda, apa le anu kiat sa ungu apa le anu hin ṭha ma pau mii ava kdiau ra. Pdainu naan va kumi khat ti mpam dit mata mnu hin nei khin ni adut pha sa ra va Korban, mleija Isor hin piik dok kdingi then tinu. Avam kurthu pi naan va mma ngi mpa le mnu nong dotlot ra prot manti. Naanni ado kion dat in nu pa vangi Isor pauna le inti, dotlot mara dok nem puk to intinu. Apu do khati mii mdo tupubur. Ungu Jisu ngi mii rek hin ni on lam theda theda, Hai arya in akheng inni ungu adei pinri san, miilai thungi dun ki kyung klut do vangi mii ava ksu me, pdainu mii ava thungki arhan kthuk ki miilai yi ava nduk chou kre. Ndo arya nara kna kpoi kumi khat ti arya chiso. Ungta mma ngi mii rek mma ma thida in thum van lu thungta msikhu rek ki pau purtol mlei thu mhin khel slamda. Ungbe mma ngi mhin inni theda, Avam kurthut tu naan rukka kdei pinri kma pa intimo, miilai thungi dun ki kyung klut avangi mii ksu me tidit naanni dei mantimo. Kyung klut ava plung thungki rang pme pdainu poi thungki ra kurthu ungu kthleng sa lu pme mo. Then kheng nga ktlau dok dam mma ngi theda. Ungta Jisu ngi theda, mii khat ti, mii khat thungki arhan kthuk ava mii ngi mdok chou kre. Ava ngi mii mdok chou kre mleija miilai plung thungki arhan kthuk ava kthak ma jesang nala tatlang turkui kupru mii ke yau losang chi hangmal that ma nong tlo plei knei o kma khei kthe kuhung ksa kuphok mnong kukto tha ma vam kheng nga plung ril thungki arhan kthuk jesang ava ngi mii mdok chou kre. snu khat durin cha. Ungta mma ngi mun ava thungki kurlou da Tyre le Sidon paam kul tha vangda. Ungta mma ngi inn khat thulut da kumi khat le ngi tade nuwm me, ungta da joso kurdor pchang me. Pdainu mchapa kmu sun thlak tbori ram da tparve snu miilai khat ava ngi arya da mhin thleng teng da mkhu theri lubuk sda. Tunva snu va Siriphosia thungi tru Greek mii mma ngi mchanu thungki tarnam drip sipik nra mhin tham sda. Ungbi Jisu ngi mhin theda, rukri rep pi kmo rek ma dok lam som mleija kmo rek thenpen lou da ui kipthi pik ava ro me. Pdainu mma ngi arthawngda, oyi Mukpu, ungta da joso va ui rek rukva table thungki kmo rek bu plak da chom cha ma. Jisu ngi ava snu ava hin theda, hava adu the pada so a inn tha vang kinle achanu thungki tarnam maksun cha a. Ungbi mma ngi inn tham van thungta mchanu a ki ip da ti vang pha da thungki tarnam ruk sun sda. Jisu ngi kna kbeng pau kuklak nupdam. Ava dilli Jisu Tyre paam kol ki mdil kinle da Sidon ki kreng Galil trun chet thleng da Dekapoli paam kol tha vangda. Ungta mmaanni kna kbeng mpau kuklak miilai khat mhin ni phak lamda mleen khut mdo khin pik chak nara mhin tham slamda. Ungbi mii rek arlak ki pling thida mkhut chel le mkna thunda, mplei thot da kmei pik da, parvan hansu da, tdal tren thida, Ephphatha, mlei ava parvang dida theda. Ungbi mkna ava parvang da, mplei kurkol da, mma ngi tarnal de ki pau da. Ungta kumi khat le hin do the thut man ra Jisu mhin pau ptum da, mhin ni khel set set ki pau muptum le khel set set ngi priam lamda ungbi. Ungu khel si ngi mii mnga cha in thungta mmaanni the lamda, dom kheng tra de kim plot da. Kna kbeng ngi mriya ka, mpau kthuk ma pau psana. Lam tkiu va hang, ma tkiu va hang pusa, ma tret, ma sun sa. Ma tret, Jisu ngi mii pun plim dop ma. Ava nit lik thung ngi mii lung pa ngi thu kurtul no thungta mdo chak naran do khat le am mada. Mma ngi msikhu rek on thida mhin ni theda, kuplung kakham ma ava kurtul mii rek am leiya, ni kdum lik thung ngi mii am chin da, mdo chak ran do khat le thloi slam me. Hoi tham da tim in thani kupsun lam bi lam tha purtlo ki klau lam kro ungu mii angchia lam kla ki thleng slam ungbi msikhu rek ki mhin arthawng da, ta kai pi hau ya pang mii knam ma kubok lai miilai khadat va thenpen ni kupmal rang kida. Ungta mma ngi mhin ini khel da, thenpen tia thloi na. Ungbi tikhiu di lamda ungta mma ngi kurtul mii rek ka dul len kon ran pau ren da ava dilli thenpen tikhiu lou da punpak da khui da msikhu rek hin mii rek mai trumi da don ran pi da ungbi mmaanni kurtul mii rek mai trumi don pik lamda ungta mmaanni tul bak dil sisi mruk thloi slamda ava ruk bol trang i perlan thida mai trumi ni don mdo don ran pau ren da. Mii mkheng nga poi kpa sap pi mal da mklem kti va tum kol tikhiu kdim zi le perkuk lamda. Ungta mii rek ka pun pli arvel. Mma ngi mii rek ka psun lam thida arkung len msikhu rek tu kal teng lamda Dalmanutha paam kol tha vang lamda. Pharisi rek ki titin na nong da ngene. Ungta mma hin Pharisi rek thleng lamda krten tri lamda, do prsin rani parvan ki titin nam hei tdet in di lamda. Ungta pthla ngi mma ngi tdal tren ring tida theda, Talu leiji hava charul uva titin nam mdo thlamda? Kinle ti nei naan hin thea, hava charul hin titin na pi ni me. Ungta mma ngi matri lamda arkung len tung nol lamda ral pha khat tong tha vang sun vang kun sunda. Herod le Pharisi rek thol. Tunva mmaanni arkung len thenpen da hor raan prngel sdok lamda, kda chrel hor lamda. Ungta mma ngi mhin in mlu klek thida theda, Pharisi rek le Herod thol che asin dei chaan. Ungbe mmaanni khat le khat krten suk na lamda thenpen thloi maan min. Ungta Jisu ngi deida mhin ni theda, Thenpen adu thloi maan leiji talu dingi krten in ti, tun pha thungi kdei mdit mata kdei pinri kurthuk maan ti mo? Aplung inna kupchai saset dat mo? Mik thloi dati kdei kma kna thloi dati kria kma in pti mo? Naanni bin phak lit maan ti mo? Neiji mii pun prnga dochak ra thenpen prnga kdup kui ava tom kol tia dim da mklem kchi ka apurku in? Mmaanni the lamda, 12. Ungta mii pun pli dochak ra thenpen tkiu kdup kui mklem kchi ka tom kol tia kdim mi apurku in? Ungbe mmaanni the lamda, Tom kol tkiu. Ungbe mma ngi mhin theda, Naanna kdei pinri lit kma pa in ti mo? Bethsaida thu mik tot khat Jisu da pdam. Ungta mmaanni Bethsaida tha vang lamda, ungbe mii angṭhe ngi mik tot khat mhin tri pphak lamda, do kmei piik nara thes lamda. Ungta Jisu ngi mik tot avam khut tha kiong da, khut dun tha trida mmik leni mma ngi ptil thot da, leni mkhut khin piik da, mma ngi mhin theda, Ku adia? Ungbe mma ngi ku hansu thida theda, Mii kdia pdainu ding rek kset heppi kdia. Ava dilli vei khat nowle mleni khut khin piik da, msut rim thungta dokim khai kinrit chal le dida. Ungbe Jisu ngi mii inn tha van si thida theda, Khu thungi vang lut ma. Jisu mlei thungi Peter de the thut. Ungta Jisu ngi msiku rek tu Caesarea Philippi khu rek tha vang lamda. Ungta mmaanni lam tha mvan slir lat ni mma ngi msiku rek hin pau khel lamda, Mii rek van nia kupim tidit lamda? Ungbe mmaanni mhin the lamda, Baptis kuplot John ungu angṭhe rek va Elijah pidi lamda, ungta angṭhe rek nol va khulpu rek arlak ki khat pidi lamda. Ungbe mma ngi mhin ni khel lamda, Pdainu naan va nia kupi tidit ina? Peter ri athangda, Na Krista pti. Ungbe ku mii khat le ngi mhin mmaanni mda the thut maan raan mhin ini Jisu ngi pau trumda. Suk thuk ki mdion ram lei thu Jisu da the thut. Mii chapa va do knem puk ki suk thuk ra kver rek, thimpu kinrel rek, nowlam chukpu rek ki mma va klei don le ki e yau ra ungu ni kdum del thak ring tirhel da dida mma ngi purchu trumda. Mma ngi hava kurphu ngi theda. Ungbe Peter ri trida mhin kurkok trunda. Pdainu mma ngi mdil kinle da msiku rek msut da chuni Peter ra raida, Kdil tha kurson dok Satan, mleija nang nga Isor tong ki tip me. Isor tong ki ptip me, pdainu dulti mii rek hin ki ptip. Ungta Jisu ngi kurtul mii lungpa le msiku rek mhin on thida mhin ini theda, Ku mii khat tin nei kdil mtroi numta, mdaksa kulrom sora, mdaksa cross ahor sora nei kdil atroi so. Mleija ku mii khat ti mrin khu mtlan numbi ava kmang sra, pdainu nei ktumi ungu kṭha pau min tumi ku mii khat ti mrin khu mpi sa bi mma ava kutlan piik ra. Mleija mii ava ngi dulti paam thungki phas thidon, phas thisora mrin khum katlai chaku ava talu sirang. Mleija mma rin khu ava mii ngi tak heppi kpinlet piik rang. Mleija ku mii khat ti losang kchi ungu pnu kirvei ki charul hava thungi nei ungu kcha pauna rek tumi ningkiam kursoi bi mii chapa rua mpa mlang ne ngi kchir van tamsi rek tum mryun pha thu ningkia soi ra. Hava tpat nan triak sa nan hava rvele don jan sa tuni ke ma tkiu le ma tre tik tua. Tprcham nan ungta kria kem kai. Mpan kung Jisu ngi suthat na midat piik sa in kutuk sa. Amen.